ing kisari safinatin utawa pecah perahu berlayar kemudian perahunya tenggelam, perahunya pecah, bocor. Bak tunggu teng kanca-kancane pun mboten ngertos niku sareng kula. Numpak perahu terus praune niku tabrakan apa nabrak karang pecah. Au asli udwin utawa ditawani musuh. Niku pun kecekel duka pripun niku. Tapi tidak tahu itu apakah kemudian hidup atau matinya juga nggak ngerti. Hadza utaiklah perkara ida lam yuhkam nalikane ora dihukumi di mautihi kelahan matine wali wa illa lamun mengkono yuhkam di mautihi ya zawajaha mongko rabi'ake ha ing mengkono imro'ah sobal ad'adu wali apa. Jadi seumpama wali itu tidak diketahui, yang tidak diketahuinya entah posisinya atau hidup matinya, yang itu dengan tanda-tanda sing mriku pun dangu mboten mantuk, atau dalam peperangan dia datang lalu kemudian tidak pulang lagi, atau dalam kecelakaan sebuah alat transportasi, atau ditahan musuh. Nah kalau demikian, kalau itu kemudian tidak dihukumi kematian, maka walinya bisa diganti wali abad. Tapi kalau sudah diputusi apa jenenge mati, maka boleh langsung beralih kepada hakim. Betul boleh. Mbak Sisapun itu jika itu tidak diketahui keberadaannya, itu langsung hakim. Kalau dinyatakan meninggal, berarti wali abad yang menjadi wali. Sisapun wali. Baik, jadi ketika itu tidak diketahui rimbanya dan tidak dihukumi meninggal, berarti kan pindahnya kepada abad. Tapi kalau jelas putusan pemerintah itu mati, maka kembalinya kepada hakim. Logikanya kan ngoten malah mestine. Nek dalam nemri. Ada illam yuhkam bi mautihi. Ini bila tidak dihukumi dengan kematian. Tapi kalau wa illa zawajaha, kalau kemudian dihukumi kematiannya, dia jelas mati, maka kepada wali abad. Kalau dia sudah mati, maka perpindahannya kepada wali abad, maka si hakim tidak berhak menikahkan, karena perpindahan itu kan harus pindahnya urut, harus taratub, tidak kemudian langsung meloncat kepada wali hakim. Oke, pertama apa nek boten bapak terus nikah. Oke. Terus kalau kemudian tidak ada, maka dari saudara mantan putri, entah itu adik atau kakak, awali kepada si ibu sebapak. Kalau tidak ada, sebapak. Lalu kemudian kalau tidak ada, ini kepada paman dari ayah, saudara ayah sebapak si ibu. Dari ayah ini punya dulur, si dulur ini seayah si ibu, entah nama jenenge adike utawa mas. Ngoten. Nek bahasa ini tengene warisan itu namanya asobah. Ini al-adola utawa emoh sapa al-wali walau mujbirun senajan to wali mujbir ai mana ada kesenjegah sapa wali mukallafatan ing wadon kang wis mukallaf
ai balighatan tegese wis balik, akilatan terduweni akal. Da'at kang nyuwun sapa mukallafah ila tazwijiha maring oleh dirabiake mukallafah min kuf'in saking wong kang kufu walau biduni mahal misri senajan to kelawan tanpa mahar misir. Man ing wong tazawwajaha kang rabiake sapa mengkono-mengkono wali ha ing mengkono mar'ah bihi kelawan man bihi kelawan. Jadi kalau seumpama seorang wali tidak mau menikahkan walaupun posisinya wali itu adalah wali mujbir, ini adil, padahal kewajiban dia itu menikahkan, dan pilihan dari wanita itu adalah orang yang sepupu. Terus posisi wanitanya sudah mukallafah, wis balik berakal. Maka ketika dia menunjuk kepada seorang yang mau menikahinya, yang kemudian disebut dengan Allah, sudah mukallaf tadi, sudah kufu, maka dia boleh mengarahkan pada orang suruh kemudian menikahkan dirinya dengan dia. Jadi boten pareng wong wedok niku nek wis balik kemudian punya jodoh yang sudah kufu, terus laki-lakinya apa namanya, walinya itu melarang walaupun walinya wali mujbir. Benar. Adil itu gak dosa karena adil tidak punya alasan. Adil itu mau ini dengan tanpa alasan, itu namanya adil. Tapi ada alasan tertentu dan seterusnya ya boleh, karena hak perwalian masih melekat. Tapi kalau kemudian apa jenenge? Oke, wonten pokoknya ora gelem tidak bertanggung jawab, maka tidak boleh. Menawi posisi wali misalnya di luar negeri, yang sakit tahu ke di kitabah, akhirnya cekap lewat telepon, itu sakit sah. Terus mewakilkan itu benten kali di wali, benten kali saksi. Nah, saksi dia harus hadir menyaksikan pernikahan itu. Tapi kalau taukil, yang penting kemudian saya wakilkan, entah itu tulisan atau apa, atau kemudian surat orang atau telepon langsung, betul-betul yang penting bisa dipercaya. Maka saya sudah dapat mandat untuk melakukan pernikahan, tidak apa-apa. Tapi kalau syahid betul sakit, sebab hadis ini illa bi huduri syahidin, tidak sah kecuali hadirnya dua saksi. Kata hadir itu menjadi kunci. Kalau kemudian dia menyaksikan tapi tidak hadir, dia sebagai saksi tapi tidak hadir dalam majlis, maka tidak bisa. Kalau yang walinya, yang menikahkannya, itu lewat telepon. Ketika kemudian, nah saya nikahkan engkau, nanti telepon. Terus yang ditelepon otomatis kan mantan lanangnya. Iya. Saya posisi saksi di mana? Saksi ini tetap di mantan putranya. Saksinya itu melihatnya ijab kabulnya mantan putra dan wali. Pomongko dhek ngandeng karo wali. Tapi ngedeng karo mantan kan berarti baru saged bersani kabule mantan. Ngerti ijabe wali so. Tapi ternyata kabul betul saged. Harus hadir. Jadi wali dua saksi kan mantene,
Lah nek mantene iku menjadi atau dari wakil boleh, sama ngeten. Waline ngomong, saya nikahkan engkau dengan wanita ini, dan engkau sebagai wakil dari mana laki-laki yang bernama ini. Saya terima nikahnya ini yang saya mewakilinya. Berarti sah kan? Walaupun mantan larane wonten hadir, damai-damai mawon. Tapi wis sah dari bojone. Nah sing nakal dari wakil tapi juga dhewe. Meskipun video call mboten memenuhi syarat ya. Mboten syarat. Jadi ulama yang sendiri. Karena masih ada dimungkinkan unsur horor, unsur sesuatu yang kemudian bisa disalahgunakan. Ini perdebatan. Tapi ulama-ulama jawabnya ketika akan nikah ya harus. Terus mau video call itu hanya dalam wilayah perwakilan mawon. Saya wakilkan ini kemudian disaksikan banyak orang, saya. Walaupun tidak disaksikan benar. Di tawakil itu tidak perlu saksi, tapi saya ini benar saksi. Dan cerita-cerita yang luar negeri akhirnya diwakilkan. Mulai-mulai dari bojone, padahal ya kirim nompo kopi itu langsung karena diwakilkan. Furu'un utawi iku cabang suci. La yuzawiju ora krana rabi'ake. Sopal qadi in adala lamun adal sopo mujbirun wali mujbir boten purun ngrabekne. Sopo mujbirun wali mujbir min tazwijiha saking ngrabekake imra'ah bikuf'in kelawan wong lanang wis kufu. Ayat kan jelasake sapa imro'ah hu ing kuf'in. Pak kula gelem rabi karo wong lanang kae, sugih ganteng macam-macam wis kufu. Apa ayana lan teman-teman wis jelasake. Sapa mengkono mujbir buaya mujbir kuf'an ing wong lanang sing kufu akhir kali ghairu muayyiniha ing sakliyane wong kufu kang den jelasake imro'ah. Wa ingkana senajan ta ana sapa muayyinu wong kang sapa muayyana wong kang den jelasake mengkono-mengkono mujbir duna muayyaniha dudu wong kang den jelasake mengkono imro'ah kafaatan apane kafaatan sifat hukum apane kafaatan sifat hukum. Terus seorang qadhi itu tidak serta-merta bisa kemudian menikahkan seorang wanita yang ayahnya itu tidak mau menikahkan. Nah, bagaimana itu? Kalau kemudian ayahnya tidak mau, maka yang tidak boleh dinikahkan oleh qadhi itu adalah laki-laki yang telah disifati oleh wali tapi mboten sing disifati oleh perempuan. Jadi kalau kemudian awalnya kan itu hak perempuan, sing kemudian kepada siapa? Ya, saya dinikahkan. Kalau kemudian walinya mensifati kufunya pada si B, maka si qadhi boten pareng menikahkan wanita itu dengan si B, harus mengikuti dengan si A. Sing
apa dijelaskan oleh perempuan tadi. Walaupun dalam sisi kukunya berbeda, ini dalam sisi sugiye sekian persen, ini dalam sisi agamanya sekian persen. Walau yuzawwij lan ora kena ngrabekake sapa ghairul mujbir syariane wali mujbir walau aban senajan to bapak au jaddan utawa diangkanat senajan to ana sapa imro'ah iku tayyiban rono illa mimman kejaba sae wong ayanat kan jelasake sapa tayyib hu ing man wa illa kana kecuali ora lamun wa illa kana wa illa lamun ora mengkono-mengkono kana tayyiban illa mimman ayathu kana mongko ono sapa mengkono-mengkono mujbir iku awilan wong kang jadi pomo, bapak, mbah, dan seterusnya dia sebagai bukan wali mujbir kok kerabeknya rondo maka dia tidak boleh menikahkan kecuali wanita yang kecuali rondo niku sudah menentukan siapa pasangannya. Kalau dia sudah menentukan siapa pasangannya, maka gak boleh kemudian mengalihkan kepada yang kecuali bila apa jenenge wali-wali kuwau tidak mau menikahkan. Maka tidak mau menikahkan lahirnya kepada Odi Lorondo terus wali-wali kula niku mboten ndek ngrabekne kula. Padahal kula cintane kali niki, passing niki pun kuku kali ini. Lah niku mboten purun ngrabekne dengan niku, geleme karo sendirian. Maka larinya kepada walau sabata. Lan lamun tetep apa tawali walau sabata lan lamun tetep apa tawaril wali au ta'azzuhu melayune wali au ta'azzuhu utawa tegese melayune wali ya zawajaha mongko ngrabekake ha ing imro'ah sapa hakim nek jelas waline mboten enten utawa waline niku ngalih maka sing ngrabekne adalah hakim. Wakada lan kaya mengkono-mengkono tabata tawaril wali ya yuzawiju ngrabekake sopal qadi idza akhra nalikane ikhram sopal wali au arada utawa ngarepake sapa wali nikah ing ngrabekake mengkono imro'ah ka ibni amil kaya anake paman faqat yusafihi mongko teman-teman faqdaman ing orane wong yusawihi kang madani sapa man hu ing ibnu am fit darajati ing dalam derajat wa mu'tikun lan mu'tik ya fala yuzawiju mongko ora kena ngrabekake sopal abadu abad fi suwari ing dalam pira-pira contoh al-madhkura tingkang ditutur li baqa al-aqrabi krana tetepe wali akrab ala wilayatihi ing atase sifat kewaliane mengkono-mengkono akrab. Jadi ketika wali niku sedang ihram kan boten bareng wong ihram niku ngrabekne. Jadi rabi ora oleh, ngrabekne ya ora oleh. Nah kalau kemudian dia pengen menikahkan maka boleh beralih kepada sinten
qadhi, maka bisa ke qadhi, bukan kepada abad. Nopo kekuatan? Karena sifat kewalian itu sebenarnya masih tetap kepada akrob, karena ketika akrob itu masih ada, maka tidak bisa pindah kepada abad. Tapi nek pindah kepada hakim bisa, karena sesuatu kasus terus ada yang kemudian urutannya itu bisa kepada langsung kepada hakim, ada kemudian sing akrob niku pun boten enten, maka lari kepada wa inna ma yuzawiju ayin pestine ngrabiake lil qadhi atau hak rabiake lil qadhi kedue qadhi au tiflihi lil qadhi kedue qadhi au tiflihi utawa anak yang mengkono wali idza arada nalikane ngarepake nikahaman sapa qadhi idza arada nalikane ngarepake sapa qadhi nikahaman ing nikah wong laisa kang ora ana lah ketiman sapa waliun wali ya qadhin iku sing rabekne qadhi akhara kang liya bi mahali wilayatihi kelaan panggonane kewaliane mangkono qadhi. Ila kana nalikane ana sawal mar'atu wadon iku fi amalihi ing dalem olahe kerjane mangkono qadhi au naibil qadhi utawa penggantine qadhi alladzi naib sing yusawiju ake sapa mengkono qadhi huwa qadhi au tiflihi utawa anak yang mengkono wali. Jadi kalau tidak ada seorang wali yang bisa menikahkan atau kemudian walinya tidak ada, maka larinya kepada qadhi. Sekarang kalau qadhi itu di daerah itu tidak ada, maka berpindah kepada qadhi di daerah yang lain, atau kemudian pengganti dari qadhi itu sendiri. Terus kalau kemudian naib itu naib dari qadhi itu tidak mendapatkan mandat dari qadhi, maka sebenarnya naib itu betul sakit menikahkan, tidak punya hak. Yang punya hak hanya qadhi. Tapi kalau kemudian qadhinya karena salah satu dalam hal kemudian dia mewakilkan menjadi naib, maka baru boleh. Tuma ilam yujad namun orang ditemu sapa waliun wali miman saya mau maro kang selap apa sapa man ya payu zawijuha mongko ngrabiake ha ing mengkono imro'ah sapa muhkam wong kang diangkat dadi hakim adlun kang adil. Kurun turkan merdeka walak kang maleni hu ing mengkono muhkam adlun ma'a khatibiha sartone wong kang nglamarake mengkono imro'ah amaro kang wis perintah sapa khatib ha imro'ah liyuzawijuha supaya ngrabekake sapa mengkono khatib ha ing imro'ah liyuzawijuha supaya ngrabekake sapa muhkam ha ing imro'ah minhu saing khatib. Wa ilam yakun senajan ta ora ana sapa wong iku utawa mengkono muhkam iku mustahidan wong kang ahli istihad. Ida lam yakun nalikane ora ana sapa mengkono muhkam cuma qadir
nuli qadhi walau ghairu ahlin senajan to saliyane ahli. Wa illa namun orang mengkono sama qadhin walau ghairu ahlin fa yustaratu mongko den syaratake apa qaul muhkami anane wong kang dadi hakim iku mustahidan mustahid. Terus ketika sudah ditemukan urutan-urutan wali yang di atas itu sampai mentok kepada hakim, maka diangkat namanya muhakam. Muhakam itu orang yang kemudian wis jenengan mawon mungkin jenengan nikahne, maka sifat muhakam itu orangnya harus adil, kemudian merdeka, lalu kemudian memang ditunjuk untuk menikahkan dengan orang yang telah disetujui atau ditunjuk. Mboten tahu mengantar Pak Yai yang suluh ya niki, yang rabekne niki, yang setri niki. Lah kalau sopo kare si A. Terus kare Pak Yai mboten ulang yang rabekne niku kali A mboten purun kali B nggih. Mboten Pak. Ya harus sesuai dengan itu wow. Nah, syarat muhakam itu harus seorang mujahid awalnya ngoten. Tapi kalau kemudian tidak ada mustahid, maka boleh qadhi walaupun bukan ahlinya, wis comotan kundi ngoten. Mboten daerahe utawa mboten seputar kewilayahannya, pokoknya dhewe qadhi boleh. Lah nek pun di Lamongan wis dengan ketika demikian maka boleh. Kalau kemudian ya tidak ditemukan qadhi yang lain macam-macam, maka syaratnya muhakam itu harus seorang mustahid. Ini kenapa? Mustahid ini apa sing mustahid mutlak, apa mustahid muntakil, apa mustahid fatwa. Ini sing terjadi perbedaan. Tapi memiliki walau dalamnya pun lewat bisa wajib hasil muhakam mutlakkan karena laisa mustahid. Tapi kalau kemudian tidak ditemukan yuk, pokoknya muhakam walaupun tidak seorang mustahid. Karena muhakam itu berposisi seperti qadhi. Jadi walaupun fasik-fasik nek qadhi itu tetap punya kuasa. Jadi dia Alhamdulillah. Kalau jauh sopo syekhuna begitu, naam ya bener ngono kuwi. Ingkang lamun ana sapa hakim iku la yuzawiju. Orang rabiane sapa hakim illa bi darahima kejaba kelan pira-pira dirham. Kama hadasa kaum kaya maka hadasa terjadi umat la ana ing dalam saiki. Yo fayat tajihu mongko utai kol kang kena wajah yang analaha sedune iku tetep kedhe mrohan tuwali ya ing to ngangkat wali sapa mroha adlan ing wong adil mawujudihi sartane wujudi hakim wa in salimna lawan selamat sapa kita ana sedune mengkono hakim iku layan azilu ora jabal sapa hakim bidzali kalawan tawali di an alima kelawan yang pengawarui sopung waliuhu wong kang maleni mengkono wali dzalika yang mengkono ma'awujudi minhu saking mengkono wali halat tawliyati ing dalam keadaan maleni indal serampuk. Jadi kalau kemudian seorang hakim tidak mau menikahkan kecuali dia narik nopo jenenge arif samenten, maka bisa saja si perempuan itu menunjuk pada orang yang adil
untuk menikahkannya walaupun ada hakim. Tapi posisi ini bisa dilakukan bila dalam kondisi aman, bukan kemudian nanti melanggar peraturan dan macam-macam. Tapi ketika nanti kemudian melanggar aturan dan seterusnya, bukan parang mengangkat atau halat tauliyah mengangkat seorang muhakam yang di situ ada posisi hakim, karena hakimnya tidak mau menikahkan kecuali dia narik-narik. Nah, karena di Indonesia itu peraturannya adalah yang memang ada peraturan untuk biaya macam-macam dan seterusnya. Kalau tidak, kan berarti tidak tercatat dan kemudian ada masalah. Berarti itu butuh manut tenggene hakim walaupun ditarik. Inta walawati Allah alam Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafi ni'amatika fi mazidan ya rabbana wa hamdulillahi yanbaghi jalali wajhika 'azim sultanik. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina ya maulana al-rahim wahdina wa lil haqqi wa ila siratal mustaqim. Bismika ya rahman ar-rahimin wa ya rahman ar-rahim. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana warhamna subhanaka fil 'alamin wa jalla bil hilmi wa taqwa jamilna fil afiyati rabbana karamil. اللهم ادفع الغلاء والوباء والبلاء والمحن والموضوع والمهضر. اللهم نعوذ من العجز والكسل وجبن البخل ونعوذ بك من الغلا بذلك ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وجعلنا من الابرار يا عزيز يا غفور يا رب العالمين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. الفاتحه.